היימאל מסייעתא דשמיא, דף ב' עמוד א', מסכת מנחות. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש ליכא sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. so מ'הייבט אן א נייע מסכתא, מסכת מנחות. און כשמו כן הוא, פשוט פשט, מ'איז עוסק אין דיני מנחות, די קרבן מנחות, וואס איז א קרבן, אבער די method פון ברענגען די קרבן איז נישט דורך שעכטן, איז נישט קיין זבח, ס'איז נישט קיין זבחים, נאר ס'איז א מנחה. אבער די הלכות די עבודות זענען זייער אסאך similar צו די רעגולער קרבנות, און אסאך פון די דינים איז similar צו וואס מ'האט געזען אין מסכת זבחים, obviously איז נישטא קיין שחיטה, אבער עס איז דא plenty זאכן וואס זענען יא ענליך. די וועג פון די עבודה איז א אנדערע מציאות, ס'איז קמיצה, ס'איז נישטא קיין בלוט, ס'איז נישטא קיין שפריצן קיין בלוט, אבער דאס גייט מען focus ן יעצט די מסכתא. so די משנה הייבט אן, א קרבן מנחה וואס מען האט מקריב געווען שלא לשמה, מען האט עס מקדיש געווען פאר א אנדערע סארט מנחה, און מען האט עס מקריב געווען פאר א אנדערע מנחה נישט די זעלבע וואס מען האט עס מקדיש געווען. so די תורה דארף, פארלאנגט, די תורה וויל מען זאל טון פיר מעין עבודות פון א קרבן מנחה מיט א כוונה, מיט א לשמה, לשם די מנחה וואס מען טוט. למשל, ס'דא א מנחת מרחשת. מרחשת מיינט, אין חדר האט מען געטייטשט א טיפע pan, א deep deep כלי, ס'איז דאך דא אסאך oil אריינגעלייגט, היינט וואלט מען עס גערופן deep fried. א מחבת איז א פלאכע pan האט מען געטייטשט, היינט וואלט מען עס גערופן א frying pan, סאך ווייניגער oil און ממילא איז עס סאך מער crispier, סאך מער טרוקן. so אויב האסט געמאכט א קרבן מנחת מרחשת, די deep one, און האסט אינזין געהאט לשם מרחשת, לשם מרחשת, און האסט גע flip ט, האסט אינזין געהאט די פארקערט, האסט אינזין געהאט לשם מחבת, אדער האסט געמאכט א מחבת און האסט אינזין געהאט לשם מרחשת, ביי ביידע לייגט מען אריין די oil, נאר again, איינס איז deep און ממילא איז עס זייער soggy, זייער soft, די צווייטע איז הארט, ווייל ס'איז low און ממילא איז עס זייער crispy, איז האסטו נישט געטון די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. now די פיר main עבודות פון די קרבן מנחה זענען, קמיצה, דאס איז ווען מען כאפט עס אן מיט די הענט, מען ווישט אפ די פינגערס, לייגן די קומץ אריינלייגן אין א כלי שרת, number three, עס נעמען צו די מזבח, number four איז מקריב זיין אויף די מזבח. now אונזער משנה גייט זיין busy מיט א מנחה וואס מען האט געטון איינע פון די עבודות לשם א צווייטע קרבן מנחה, א different flavor קרבן מנחה, דאס גייט מען אנרופן א מחשבת שלא לשמה ווייל דו האסט אינזין פאר א צווייטע קרבן מנחה. זאגט די הייליגע משנה, כל המנחות שנקמצו שלא לשמן. לאמיר זאגן א מנחת מרחשת וואס מען האט אינזין געהאט מען מאכט די קמיצה לשם א מנחת מחבת, איז כשרות איז עס כשר אז מען גייט גיין ווייטער, מען גייט קענען עסן די שיריים וואס בלייבט איבער גייען די כהנים קענען עסן, אבער האסט נישט יוצא געווען, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה, טאמער ער האט געהאט א נדר, ער האט עס מקבל געווען ער דארף עס ברענגען, גייט ער דארפן ברענגען א צווייטע, ס'איז א כשר'ע קרבן, מען גייט ווייטער גיין מיט די process, מען גייט עס קענען עסן, אבער ער דארף נאך אלץ ברענגען איינס יוצא צו זיין זיין חוב, similar צו וואס מען האט געלערנט אין מסכת זבחים. חוץ ממנחת חוטא און מנחת קנאות וואס זיי זענען אינגאנצן פסול טאמער מען האט עס געטון שלא לשמן, טאמער מען האט געמאכט די קמיצה שלא לשמן, אזוי ווי מען האט געלערנט אין זבחים ביי א קרבן חטאת. וואס איז אזוי unique? so די מנחת חוטא איז, א מענטש א ארעמאן ברענגט פאר איינע פון די following דריי עבירות א קרבן עולה ויורד. עולה ויורד מיינט אזוי ווי א yo-yo, it goes according to די financial status וויפיל ער קען פארדינען, וויפיל ער קען פארמאגן, וויפיל ער קען afford ן פאר די קרבן. וועלכע דריי עבירות? א מענטש וואס האט געלייקנט פאר זיין חבר מיט א שבועה, שבועת העדות, זיין חבר בעט אים קום זאג עדות פאר מיר אז יענער איז מיך שולדיג געלט, זאגט ער ער ווייסט נישט דערוועגן, זאגט ער דו ווייסט יא, ער שווערט אז ער ווייסט גארנישט דערוועגן, דאס איז איינס, דארף ער וויל שפעטער האבן א כפרה דארף ער ברענגען א special קרבן, און number two איז מטמא מקדש וקדשיו, א טמא'נער מענטש וואס גייט אריין בשוגג אין די בית המקדש, אדער ער עסט קדשים בטעות בשעת ער איז געווען אומריין, number three איז שבועת ביטוי, ער שווערט פאלש בשוגג, so איינער וואס איז עובר אויף איינע פון די עבירות דארף ברענגען די קרבן עולה ויורד according צו זיין financial status וויפיל ער קען afford ן, טאמער ס'איז א רייכע מענטש דארף ער ברענגען א בהמה, טאמער איז א ארעמאן איז א פייגל, נאך ארעמער קען ער ברענגען א ביליגערע קרבן. די מנחת קנאות איז די מנחת סוטה. so א סוטה, א מענטש וואס ווארנט אן זיין ווייב זאל זיך נישט באהאלטן מיט א certain מענטש, זי האט עובר געווען, זי האט זיך יא באהאלטן, דארף די מאן ברענגען די פרוי צו די בית המקדש, מען גייט איר ברענגען פון די ביטערע וואסער, מען וועט מברר זיין טאמער זי האט געזינדיגט אדער נישט, און איין פרט פון די process איז צו ברענגען א מנחת קנאות, ער האט מקנא געווען, ער האט געווארנט זיין ווייב זאל זיך נישט באהאלטן, און דארף האבן א כפרה אויף דעם. so די משנה זאגט אונז, חוץ פון די צוויי מנחות, אויב האט מען אינזין געהאט פאר א צווייטע קרבן מנחה, לאמיר זאגן, ער האט אינזין געהאט פאר מנחת נדבה, איז נישט נאר די בעל הבית האט נישט יוצא געווען, נאר זיי זענען פסול. ביי די צוויי, ביי די חטאת און ביי די מנחת קנאות, it's totally נישט גוט, מען טאר נישט טון ווייטער די קמיצה, מען טאר עס נישט עסן, און obviously מען גייט עס ארויסלערנען פון פסוקים, דאס וועט מען זען אביסעלע ווייטער. זאגט די משנה ווייטער, מנחת חוטא מנחת קנאות שקמצן שלא לשמן, האט געמאכט די קמיצה שלא לשמן, אדער נתן בכלי האט עס אריינגעלייגט אין די כלי שרת שלא לשמן, אדער והלך האט עס גענומען צו די מזבח, אדער והקטיר האט עס מקטיר געווען אויף דעם מזבח שלא לשמן, או לשמן ושלא לשמן, אין other words אויב בשעת די עבודה האט ער געטראכט איך גיי טון די עבודה לשם א קרבן מנחה און שלא לשמה, נאכדעם האט ער געטראכט שלא לשמה, או שלא לשמן ולשמן, אז קודם האט ער געטון די שלא לשמה און נאכדעם האט ער עס גע change ט צו די לשמה, ביי די אלע פעלער די מנחת חוטא און מנחת קנאות, נאר די צוויי זענען פסולות ווייל ס'איז געטון געווארן שלא לשמה. ווי אזוי גייט דאס צו? וואס איז די process? כיצד לשמן ושלא לשמן? איינער וואס ברענגט א קרבן מנחה לשם מנחת חוטא און לשם מנחת נדבה, ער האט זיך אינזין געהאט לשם מנחת חוטא, דאס וואס דאס איז געווען לשמן, ס'איז געווען די ריכטיגע וועג, און נאכדעם שלא לשמן איז ער האט גע change ט, ער וויל יעצט האבן לשם מנחת נדבה. ווי אזוי איז די פאל פון שלא לשמן ולשמן, אז לשם מנחת נדבה און לשם מנחת חוטא, קודם איז געווען לשם מנחת נדבה, דאס איז געווען די שלא לשמן, און נאכדעם האט עס גע change ט צו די ריכטיגע לשם מנחת חוטא. פרעגט די גמרא, למה לי למיתנא אלו? וואס פעלט אויס די ווארט אלו? ס'וואלט געקענט שטיין ליתני ולא עלו לבעלים לשם חובה, וואס פעלט אויס די ווארט אלו? Now sounds so weird, like big deal, זאל די משנה צולייגן נאך א ווארט, וואס גייט דיך אן? אונז ווייסט מען די משנה was filtered numerous numerous times, איינמאל נאכן צווייטן דורכגעאקערט זאל זיין די shortest version וואס עס קען נאר זיין, די גמרא זאגט אין פסחים לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה, as short as possible, אויב אזוי פרעגט די גמרא יא אפילו אויף איין ווארט, וואס פעלט אויס די אלו? אונז האבן געהאט די זעלבע קשיא דף ב' עמוד א' אין מסכת זבחים, פארוואס פעלט אויס די אלו וואס שטייט דארט? זאגט די גמרא הא קא משמע לן, די משנה לאזט אונז הערן מיט די ווארט אלו, לבעלים הוא דלא עלו לשם חובה, די חסרון איז טאקע דא ביי די מנחות וואס מען האט געמאכט די קמיצה שלא לשמן, דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען, אבער הא מנחה גופא כשירה, די קרבן אליינס איז כשר, even though דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען, ס'איז כשר, ואסור לשנויי און טארסט שוין נישט יעצט מאכן קיין אנדערע changes, אין other words, אויב האסטו געמאכט די קמיצה פון די מנחה שלא לשמה, טארסטו נישט יעצט אריינלייגן אריין אין די כלי אויכעט שלא לשמה. די משנה זאגט אונז אלו, זאלסט וויסן, די איינציגסטע חסרון פון די קרבן איז די בעל הבית האט נישט יוצא געווען, but everything else איז still א protocol, ס'איז נאך אלץ דא א מהלך ווי אזוי מ'דארף עס טון. Similar צו מענטשן וואס טראכטן, מ'שטייט אויף אינדערפרי ביי א תענית, און בטעות נעמט מען אביסעלע mouthwash. ווייסט איז יא א פראבלעם נישט קיין פראבלעם ask your local Orthodox rabbi צו ער האט גענומען אביסעלע וואסער. טראכט okay שוין כ'האב שוין געגעסן כ'האב שוין צובראכן מיין תענית יאכלו ענבים וישבעו לאמיר האקן א steak sandwich. ס'גייט נישט אזוי. האסט טאקע עובר געווען. יעצט און ווייטער די תענית איז ווייטער דא דו דארפסט נאך ווייטער טון די ריכטיגע זאך. נאך מער, טאמער האט מען געגעסן ווייניגער ווי א כזית אדער ווייניגער ווי די שיעור פון טרינקען, קען זיין ער קען נאך אפילו זאגן עננו ביים דאווענען. ממילא פרעג א מורה הוראה וואס צו טון, אבער על כל פנים ס'איז נישט איינמאל דו האסט קאליע געמאכט it's over, ניין ס'איז א כשר'ע קרבן, אלעס דארף נאך אלץ גיין ווייטער according to the rules, די בעל הבית האט נישט יוצא געווען, ער דארף ברענגען א צווייטע קרבן אנשטאטס דעם. כדרבא אזוי ווי א הלכה וואס רבא האט געזאגט, אמר רבא, רבא האט געזאגט, עולה ששחטו שלא לשמה, א קרבן עולה וואס מ'האט געשחט'ן נישט ריכטיג, מיט די ריכטיגע כוונה, אסור לזרוק דמו שלא לשמה, זאגט די זאגט די גמרא אז מען טאר שוין נישט שפריצן די בלוט שלא לשמה, און רבא איז מסביר פארוואס טאקע, אפשר איינמאל מען האט קאליע געמאכט it's over, זאגט די גמרא צוויי מהלכים, איבעית אימא סברא ואיבעית אימא קרא, אדער קען איך זאגן ס'איז א סברא פשוט אז שכל הישר זאגט אזוי, אדער קענסטו זאגן ס'דא א ראיה פון א פסוק, און די גמרא איז מסביר, איבעית אימא סברא משום דמשני בה, ווייל ער האט געמאכט א mistake ער האט גע change ט שלא לשמה. כל הני לישני בה וניזיל, גייסטו יעצט טון אלע אנדערע עבודות אויכעט שלא לשמה, האסט געטון א עוולה, אבער פון יעצט און ווייטער טו עס ריכטיג. ס'איז נוגע אויכעט, לאמיר זאגן ווען איינער עסט פליישיגס און בטעות האט ער גענומען א קאווע within the six hours, איז דא א אינטערסאנטע הלכה, ער גייט זיין קרח מכאן און קרח מכאן, ער טאר שוין נישט עסן קיין פליישיגס ווייל ער האט געגעסן מילכיגס, ער טאר שוין נישט עסן קיין מילכיגס ווייל ער איז פליישיגס, קען ער גארנישט עסן חוץ ער זאל עסן obviously פארעווע זאכן, די גמרא זאגט מי שאכל שום וריחו נודף, איינער האט געגעסן קנאבל און די עולם אנטלויפט פון אים און קיינער וויל נישט שטיין לעבן אים, גייט ער זאגן okay איך האב שוין געגעסן קנאבל anyway, לאמיך האקן קנאבל ס'זאל שוין בלייבן ווייטער, ניין האסט געמאכט א mistake האסט געגעסן עפעס נישט גוט, פון יעצט און ווייטער עסט יא, stop immediately, stop in your tracks, און פון דא און ווייטער זאלסטו יא עסן ריכטיג, די גמרא נוצט די לשון, דער וואס איז נכשל געווארן און געהאט איין שלעכטע מחשבה זאל ער וועגן דעם האבן אלע שלעכטע מחשבות, ס'גייט נישט אזוי, ס'דא א similar זאך, איינער וואס האט געגעסן אן א ברכה, ער האט אנגעהויבן עסן א Danish אן א ברכה, אפשר זאל ער ווייטער עסן אן א ברכה, ער האט שוין אנגעהויבן anyway, ניין, stop ווי דו האלטסט, מאך א ברכה און עס ווייטער, now טאמער האסטו שוין געענדיגט די גאנצע Danish, obviously קיין ברכה ראשונה קענסטו שוין נישט מאכן, אבער א ברכה אחרונה וועט מען נאך אלץ דארפן האבן. ואיבעית אימא מקרא וואס קען איך זאגן אז מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, ווייל שטייט אין פסוק מוציא שפתיך תשמור בשעת הנדר, אזוי ווי דו זאגסט אזוי זאלסטו היטן, ועשית כאשר נדרת לה' אלקיך נדבה. Now, פאר מ'גייט ווייטער, כ'געדענק הערן פון די לעצטע באבובער רב ר' נפתלי התפארת שלמה, האט ער געזאגט אז ווען א מענטש נעמט זיך אונטער א זאך א דבר טוב, פון עפעס אדורך א גוטע זאך צו חס ושלום א נסיון מיט א שווערע זאך, און ער איז זיך מקבל א דבר טוב, ער גייט זיין אין צייט צום דאווענען, ער וועט קומען צום לערנען יעדן טאג אין צייט, צו ער וועט נישט אויסרעדן ביים דאווענען, whatever it should be, איז וואס נענטער צו די episode איז ער מער אנגעווארעמט, ער וויל האבן די ישועה וואס ער דארף האבן, צו whatever ס'זאל נאר זיין, אבער as time goes on ווערט עס שוואכער און שוואכער, זאגט דער פסוק, מוצא שפתיך תשמור, גייסט מקיים זיין דיין נדר, ועשית כאשר נדרת, אזוי ווי בשעת די נדר ביסטו געווען פול מיט התעוררות, פול מיט א ברען עס צו טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אזוי זאלסטו מקיים זיין די נדר אפילו ס'איז סאך סאך שפעטער. אבער על כל פנים, אונז האמיר לכאורה א סתירה דא אין די פסוק, שטייט נדר נדרת און ס'שטייט נדבה, לכאורה די פסוק איז שווער, רעדט מען וועגן נדבה? קען נישט זיין ווייל נדר היא שטייט אין פסוק כאשר נדרת, קרא ליה נדר וקרא ליה נדבה, זאגט די גמרא אונז האמיר דא טאקע א פראבלעם מ'גייט מקיים זיין ביידע, אבער לכאורה איז דא א חילוק צווישן א נדר און א נדבה, א נדר מיינט הרי עלי קרבן, איך נעם אויף מיר איך דארף ברענגען א קרבן, so ער איז responsible טאמער דער קרבן ווערט פארלוירן דארף ער ברענגען א צווייטע, so ווען מ'זאגט א נדבה איז עס בהמה זי, דער קרבן, דער קרבן שטארבט דארף ער נישט ברענגען קיין צווייטע, so which one is right? אלא נאר וואס דען דרש'נט מען אזוי די גמרא, אם כמו שנדרת עשית, אויב דו האסט מקיים געווען די קרבן אז לשמו אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מוציא שפתיך תשמור, דעמאלס יהא נדר גייסטו יוצא זיין דיין חוב פון דיין נדר כאשר נדרת, אבער ואם לאו, האסט נישט געטון די ריכטיגע וועג נאר האסט געטשעינדזשט ס'איז נישט לשמו, יהא נדבה גייט עס זיין אזוי ווי א נייע donation, דו האסט נישט יוצא געווען דיין חוב, דו דארפסט נאך אלץ ברענגען א נייע קרבן משלים צו זיין דיין חוב, אבער דו האסט געברענגט א נדבה, און פון דא לערנט מען ארויס אז מ'טאר נישט טשעינדזשן די אנדערע עבודות, אפילו אויב האסט געטון איין זאך שלא לשמו, די rest זאלסטו יא טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין. דאס זאגט דער פסוק, איך רוף עס אן שלא, האסט געטון שלא לשמו, גייט עס ווערן א נדבה. אבער אין נדבה מי שרי לשנויי בה, ווייל ס'איז א נדבה מעגסטו טון נישט אנדערש, מעגסטו טון אנדערש ווי די פראטאקאל? זיכער נישט, דארפסט ווייטער טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין. היות דער קרבן איז א קרבן אפילו נאכדעם וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמו איז א נדבה, אלע אנדערע זאכן זאלסטו טון אזוי ווי א קרבן נדבה. דו האסט נישט יוצא געווען, דארפסט ברענגען א צווייטע, אבער פון דא און ווייטער טו everything according to code. ווייס זאל מען ווייסן. נאר אונז האבן געלערנט אין די משנה, א מנחה וואס מען האט געמאכט קמיצה שלא לשמה, איז מען נישט עולה לשם חובה. certain פעלער האבן מיר געהאט, ס'גייט אויף ביי די חטאת און קנאות, ס'ווערט פסול אינגאנצן. זאגט די גמרא לימא מתניתין דלא כר' שמעון, קען זיין אונזער משנה שטימט נישט אזוי ווי ר' שמעון. פארוואס? דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט, כל המנחות שנקמצו לשלא לשמן, any קרבן מנחה וואס מ'האט געמאכט קמיצה נישט מיט די ריכטיגע כוונות, כשרות, און רבי שמעון זאגט דא א חידוש, ועלו לבעלים לשם חובה, אנדערש ווי א זבח, אנדערש ווי א בהמה, וואס אויב מ'האט עס געשאכטן שלא לשמו האט די בעל הבית נישט יוצא געווען, זאגט רבי שמעון ביי א קרבן מנחה, it's exception to the rule, די בעל הבית האט יוצא געווען. פארוואס שאין המנחות דומות לזבחים, ס'איז זייער אנדערש א קרבן מנחה פון א קרבן זבח פון א רעגולער בהמה, שהקומץ מחבת לשם מרחשת, איינער וואס מאכט קמיצה פון א מחבת, און האט אינזין לשם מרחשת, מעשיו מוכיחין עליה שהיא מחבת, מען קוקט וואס איז, איז עס א deep frying pan אדער איז עס א פלאכע frying pan, איר קען נישט אויסנארן, זיין action speaks louder than his words, ממילא זעהט מען קלאר וואס ער טוט, ס'איז נישטא קיין mistake. חרבה, דער טרוקענע קרבן, ס'איז א מנחת חוטא אדער מנחת קנאות וואס האט נישט קיין אויל, לשם בלילה, ער האט אינזין געהאט לשם א נאסע קרבן, א געמישטע קרבן מיט אויל, מעשיו מוכיחין עליה שהיא חרבה, it's so obvious אז ס'איז א טרוקענע קרבן, ממילא איז נישט גייט די קרבן זיין כשר און די בעל הבית גייט יוצא זיין, מה שאין כן ביי בהמה, אבל בזבחים אינו כן, ווייל שחיטה אחת לכולן, ס'איז די זעלבע בהמה, מען פירט אדורך די מעסער across די האלז די זעלבע וועג, איז זריקה אחת לכולן, מען שפריצט די בלוט די זעלבע, וקבלה אחת לכולן, מען איז מקבל די בלוט אין די כלי די זעלבע זאך. אבער זעהן מיר דא לכאורה ר' שמעון איז מכשיר אינגאנצן אלע מנחות וואס מען האט געמאכט קמיצה שלא לשמן. so אונזער משנה וואס שטייט אז קמיצה שלא לשמה האט דער בעל הבית נישט יוצא געווען, אויב ס'איז א מנחת חוטא אדער מנחת קנאות, נישט נאר מ'האט נישט יוצא געווען נאר ס'איז פסול לגמרי, לכאורה גייט נישט שטימען אזוי ווי ר' שמעון. זאגט די גמרא הניחא לרב אשי, לויט רב אשי, אונז גיימיר זעהן באלד ס'דא א סתירה צווישן צוויי ברייתות אין ר' שמעון'ס ווערטער און ער פארענטפערט עס, איז קען מען קענען נוצן די תירוץ אויכעט און זאגן כאן דא די ערשטע ברייתא וואס ר' שמעון האט מכשיר געווען קמיצה שלא לשמה, רעדט זיך בקומץ מחבת לשם מרחשת, ווען ער מאכט קמיצה מיט א פון א מנחת מחבת לשם א מרחשת, און ער האט נישט דערמאנט די ווארט מנחה, ער האט נישט גענוצט די ווארט מנחת מחבת. אבער כאן די ברייתא וואס שטייט רבי שמעון אז ס'איז פסול ווען ס'איז געווען שלא לשמה, רעדט זיך בקומץ מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת. היות ער האט נישט דערמאנט ביי די ערשטע די ווארט מנחה, איז כאילו ער זאגט ס'זאל זיין פאר רעגן, ס'זאל זיין פאר די ווינט, און ער זאגט לשם מחבת ס'איז א כלי, ס'איז גארנישט, nothing happened, nothing transpired here. מה שאין כן ווען ער טוט עס לשם מנחת מחבת, דאס איז א קרבן שלא לשמה, קען זיין רבי שמעון וועט מודה זיין אויף אזא אופן זאל דאס טאקע זיין פסול. אויב אזוי לויט דער פירוש קען מען זאגן די. משנה שטימט אזוי ווי ר' שמעון, מתניתין מנחה לשם מנחה היא, ער האט ארויסגעזאגט די ווארט מנחה פארדעם האט דער בעל הבית נישט יוצא געווען, so לויט רב אשי קען מען זיך טאקע א עצה געבן די משנה זאל שטימען אפילו לויט ר' שמעון. אלא לרבה ורבא, אונז קען מען זעהן זייער אנדערע מהלכים וויאזוי זיי פארענטפערן די סתירה פון ר' שמעון אויף ר' שמעון, רבה און רבא, מאי איכא למימר לכאורה גייט עס נישט קענען שטימען אזוי ווי ר' שמעון. וועסט זאגט די גמרא וכי תימא אפשר וועסטו וועלן זאגן כדקא משני רבה אז ס'קען יא שטימען אזוי ווי רבה, וויאזוי רבה האט פארענטפערט די צוויי ברייתות, וואס האט רבה געזאגט אז כאן די ערשטע ברייתא ווי רבי שמעון האט מכשיר געווען א מנחה שלא לשמה רעדט זיך בשינוי קודש אז ס'געווען א מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת, און אויף דעם האט רבי שמעון געזאגט אז אזא סארט מחשבה פסל'ט נישט, ווייל מ'זעט ער רעדט שטותים, ער האט געזאגט א מחבת און מ'זעט ס'איז א מרחשת, it's so obvious. אבער כאן די אנדערע ברייתא וואס רבי שמעון זאגט מ'האט נישט יוצא געווען ווען מ'טשעינדזשט די מנחה איז בשינוי בעלים, די change was, ער האט אינזין געהאט אנשטאטס לשם ראובן די owner האט אינזין געהאט לשם זיין חבר שמעון, he wants to save him some money, זאגט איך וועל מאכן די קרבן פאר שמעון. דא קענסטו נישט זאגן די סברה פון מעשיו מוכיחין, that his actions are showing exactly וואס ער טוט ווייל ס'נישטא קיין physical חילוק צווישן טאמער ס'איז פאר ראובן אדער פאר שמעון. אבער כ'קען נישט אזוי לערנען פשט אז ס'רעדט זיך אין די משנה בשינוי בעלים ווייל הא מתניתין, ס'שטייט קלאר אין די משנה שינוי קודש היא, דקתני אונז האבן געלערנט כיצד לשמן ושלא לשמן, לשם מנחת חוטא לשם מנחת נדבה, זעהן מיר קלאר אז די משנה פסל'ט די מנחת חוטא אפילו ביי שינוי קודש, קומט אויס לויט רבה קען מען נישט לערנען אז די משנה העט שטימען אזוי ווי ר' שמעון. אפשר רבא'ס מהלך, ואי נמי כדקא משני רבא, אפשר שטימט עס אזוי ווי רבא האט געלערנט, אז וואס? כאן די ערשטע משנה ווי רבי שמעון האט מכשיר געווען קמיצה שלא לשמה רעדט זיך בקומץ מנחה לשם מנחה, ס'איז געווען איין סארט מנחה און ער האט עס מקריב געווען לשם א צווייטע מנחה, און כאן די ברייתא ווי רבי שמעון זאגט אז ס'איז נישט כשר רעדט זיך בקומץ מנחה לשם זבח, אז ער זאגט אז ער האט אינזין לשם א קרבן פון א בהמה פארדעם איז עס פסול, גמרא קלאר גייט ווערן די חילוק טאמער ער האט געטשעינדזשט פון מנחה למנחה אדער מנחה לזבח. אויב אזוי גייסטו וועלן זאגן אז אונזערע משנה רעדט זיך ביי א פאל ווי ער האט געמאכט די מנחה קמיצה לשם זבח, דארט איז רבי שמעון מודה אז מ'האט נישט יוצא געווען, אבער ס'קען נישט זיין, והא מתניתין, אונז זעהן מיר קלאר אין די משנה שטייט מנחה לשם מנחה היא, ער טשעינדזשט עס פון איין מנחה צו די צווייטע, נישט פון א מנחה צו א בהמה. די קטנים האבן געלערנט שלא לשמן ולשמן, לשם מנחת נדבה ולשם מנחת חוטא. זעהן מיר קלאר אז רבי שמעון אין די משנה, אונזער משנה רעדט זיך קלאר וועגן מנחה צו מנחה, נישט פון מנחה צו בהמה, so ממילא רבא'ס פשט קען נישט שטימען לויט רבי שמעון, פירט אויס די גמרא ביסט גערעכט, אלא לרבא, אלא לרבה ורבא לויט each פון זיי, מחוורתא מתניתין דלא כרבי שמעון, ס'קען טאקע נישט שטימען לויט רבי שמעון, די איינציגסטע וואס ס'קען יא שטימען וועט זיין נאר לויט רב אשי. now, די גמרא גייט יעצט מסביר זיין וואס איז די סתירה פון רבי שמעון אויף רבי שמעון, ווי זעט מען די צוויי ברייתות, ורמי דרבי שמעון אדרבי שמעון גייט פרעגן די סתירה פון צוויי ברייתות, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, שטייט ביי די קרבן מנחה, קודש קדשים היא כחטאת וכאשם, דער קרבן מנחה איז אזוי הייליג ס'איז קודש קדשים, equal צו א חטאת און א אשם, so די תורה האט צוגעגליכן די מנחה סיי צו א חטאת סיי צו א אשם, גייט ארויסלערנען הלכות פון each פון זיי, יש מהן ס'דא פון די מנחות וואס זענען די דין כחטאת, ויש מהן וואס זייער דין איז כאשם, און די גמרא איז מסביר, מנחת חוטא הרי היא כחטאת, לפיכך, טאמער האסטו געמאכט קמיצה, קמוצה, שלא לשמה, איז עס פסולה, איז עס פסול אזוי ווי א חטאת כחטאת, וואס אויב מ'האט עס געטון שלא לשמה, האט מען אינגאנצן נישט יוצא געווען, די ערשטע משנה אין זבחים האבן געלערנט, כל הזבחים שנזבחו, אלע זבחים וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמן זענען כשר, אבער דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען לשם חובה, די exception to the rule איז געווען, חוץ פון חטאת וואס איז און פסח און חטאת וואס זענען פסול לגמרי. ווייל מנחת נדבה גייט זיין כאשם, הרי היא כאשם פארשידענע הלכות אזוי ווי א אשם, לפיכך ממילא, קמוצה שלא לשמה, כשרה גייט עס זיין כשר, וכאשם ס'איז אויך similar אויב ס'איז גע'שחט'ן געווארן שלא לשמו, מה אשם כשר ואינו מרצה, ס'איז טאקע א כשר'ע קרבן, מ'גייט גיין ווייטער טון די גאנצע process, אבער דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען, אך מנחת נדבה, אף מנחת נדבה וואס מ'האט געמאכט א קמיצה שלא לשמה, כשרה ואינה מרצה. אבער זעהן מיר אין דער ברייתא, רבי שמעון האלט אז מחשבות שלא לשמה איז פוגם די מנחה, ס'פסל'ט די מנחה, אז דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען ביי מנחת נדבה, און ס'פסל'ט ביי מנחת חוטא. לכאורה איז א סתירה צו די ווערטער פון רבי שמעון אין די אויבנדערמאנטע ברייתא, וואס רבי שמעון האט מכשיר געווען יעדע מנחה וואס איז שלא לשמה, סיי א מנחת נדבה און אפילו ביי מנחת חוטא. לכאורה האבן מיר דא א סתירה פון די צוויי ברייתות. so אמר רבה, לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, כאן די ערשטע ברייתא רעדט זיך בשינוי קודש, ביי אזא פאל איז קלאר ס'דא א הוכחה פון זיינע מעשים די מנחה אז די מחשבה וואס ער האט געהאט צו טשעינדזשען איז סתם שטותים סתם שקר, פאר דעם האלט רבי שמעון די מחשבה איז גייט נישט קענען פסל'ן ס'גייט נישט קענען קאליע מאכן די מנחה, אבער כאן די צווייטע ברייתא רעדט זיך בשינוי בעלים וואס דא איז נישטא קיין proof וואס די change איז וועלכע בעל הבית ס'איז געווען און ממילא האלט רבי שמעון ס'גייט קענען קאליע מאכן די מנחה, so די חילוק איז אויב האסט געטשעינדזשט עפעס physical צו נאר במחשבה. אמר ליה אביי, האט אביי געפרעגט צו רבה, מכדי, לאמיר זען. מחשבה דפסל רחמנא היקשא היא, דאס וואס די תורה האט גע'פסל'ט א קרבן מנחה פון א change פון א צו א אנדערע מחשבה, לערנט מען ארויס פון א היקש פון פסוקים, די תורה האט צוגעגליכן די מנחה צו די חטאת און די אשם. אויב אזוי, why are you splitting hairs? מה לי שינוי קודש, מה לי שינוי בעלים? Either way, נישט קיין חילוק, האסט געמאכט א change, וואלט עס געדארפט זיין פסול, און אזוי ווי ביי בהמה איז נישט קיין חילוק וועלכע ס'איז נאר ביידע גייט זיין פסול, סיי שינוי בעלים סיי א שינוי קודש, פארוואס זאל דאס זיין אנדערש? אמר ליה האט רבה געזאגט צו אביי what are you comparing? מעשיו מוכיחין דקאמר ר' שמעון סברא היא, די סברא וואס ר' שמעון זאגט אז ס'דא א חילוק טאמער מ'האט געטון עפעס physical אדער נישט איז א שטארקע שטארקע סברא, און אונז ווייסן מיר דר' שמעון דורש טעמא דקרא, ר' שמעון נוצט דאס אלס א מהלך אין עבודת השם און א מהלך פון לערנען אין בית מדרש אז ער גייט נאך די סברא אז דווקא מחשבה דלא מינכרא, א מחשבה וואס מ'קען נישט זען אז ס'איז שקר, לאמיר זאגן די change פון די בעלים, ער change ט די owners, דארטן פסל רחמנא האט די תורה געזאגט אז ס'איז פסול. אבער מחשבה דמינכרא וואס מ'קען זעהן ס'איז שקר, זיין מעשה שרייט אזוי שטארק, ער האט גע change ט, ער האט געזאגט ס'איז א אנדערע סארט קרבן מנחה, לא פסל רחמנא האט נישט האט די תורה נישט גע'פסל'ט. דאס הייסט אזוי, אלע מפרשים און including די תנאים try ען אלעמאל צו פארשטיין די סברות הפסוקים פארוואס אזוי פארוואס אזוי, וואס איז ר' שמעון special, ער change ט די הלכה לויט די reason, in other words, ווען ס'איז נישט נוגע די reason וויאזוי רבי שמעון האט פארשטאנען די פסוק גייט רבי שמעון זאגן אויף אזא אופן, דער אופן, טאמער מען פארשטייט נישט די reason, מען רעדט נישט אויף אזא אופן. למשל, ביי אונזער משל, די דין פון שינוי קודש, רבי שמעון האט פארשטאנען די reason פארוואס די תורה האט גע'פסל'ט איז ווייל מען קען זען אז ער האט עס גע change ט, מה שאין כן, ווייל מען קען נישט זען אז ער האט געמאכט א change, מען change ט די בעל הבית זעט מען נישט קיין physical חילוק, מה שאין כן ביי א מנחה ווען מען זעט בפועל ממש אז וואס ער זאגט איז נישט אמת, האלט ער אז דא האט די תורה נישט גע'אסר'ט, די תורה האט נישט גע'פסל'ט. נאר רש"י איז מעורר דא אז ווען מ'רעדט וועגן מחשבה ביי קדשים איז די גמרא זאגט אז א שינוי מחשבה פון וואס ס'דארף צו זיין מיינט מען נישט סתם מחשבה ממש נאר ס'מיינט א מחשבה בפה, ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער מיטן מויל, ס'דא אנדערע ראשונים וואס דינגען זיך אבער רש"י repeats himself numerous times אז ס'מיינט מחשבה בפה. אז מ'האט דערמאנט עפעס וועגן שקר דא, אין וויליאמסבורג איז געווען א איד פון משפחת פילאפ, איך געדענק נישט די ערשטע נאמען, אבער ער האט געהאט א grocery, און יארן צוריק, אזוי די ערשטע יארן נאך די מלחמה, פלעגט נישט אנקומען קיין מעיל אין אויף די shelves five pounders אדער one pounders, נאר ס'איז אנגעקומען א 50 pound sack פון מעיל, און די store owner האט עס צוטיילט אין א two pound bagger צו א five pounder און אזוי ווייטער. So יעדע זונטאג פלעגט ער צומאכן די main טיר פון די grocery ס'זאל נישט זיין צופיל טרעפיק, און ער פלעגט אריינגיין דארטן אין די שטוב, און ער האט זיך געפארעט מיט די מעיל, ער האט געמאכט אזעלכע קליינע bags פון א pound צו 5 pounds און אזוי ווייטער. ער פלעגט אנקומען יעדע וואך זונטאג פלעגט ער אהיימקומען מיט א ווייסע רעקל און א ווייסע הוט, און מ'האט עס יעדע וואך געדארפט שיקן צו די cleaners, די הוט האט מען נישט געקענט גוט אויסוואשן אבער אזוי איז געווען, די פרוי פלעגט פרעגן יעדע וואך, וואס גייט דא פאר, ס'איז טייערע קליידער, פארוואס קענסטו נישט care נעמען, פארוואס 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 נעמסטו נישט care און מאכסט נישט זיכער אז די קליידער זאלן בלייבן clean, ער פלעגט קיינמאל נישט ענטפערן. אבער אזוי איז אנגעגאנגען יאר נאך יאר, וואך נאך וואך, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין clean ע קליידער. Eventually, איינער פון זיינע מחותנים זענען געווען אויכעט א grocery owner. דער זון האט חתונה געהאט, ער קומט אריין צום שווער און זעט דער שווער האט ריינע קליידער. קומט אהיים צום טאטן און פרעגט אים, טאטע, מיין שווער האט אויך א grocery פונקט ווי דיר, פארוואס זענען זיינע קליידער אלעמאל clean און ביי דיך זעט אויס ווי ביסט אדורך א שניי שטורעם? ווי איז יושר? איז דער טאטע געווארן מתרגש און ער האט געזאגט, כ'פארשטיי נישט, מעסטן מעהל במידה במשקל ובמסירה איז א דין דאורייתא, קען מען דען מקיים זיין א דין דאורייתא אן אנטוהן די הוט און רעקל? ס'איז נישט מעגליך. מילא די מאמע האב איך קיינמאל נישט געוואלט ענטפערן, אבער וואס איז דיין שאלה בכלל? ס'איז א דין דאורייתא, ווי קען מען עס טוהן נישט מיט א הוט און רעקל? אבער מ'זעט די ערליכקייט, די אמאליגע בעלי בתים פון א געשעפט, מען איז צוגעגאנגען צו דעם מיט א ערנסטקייט, מען זאל זיך חס ושלום אויסנארן מיט א פרוטה פון א פרוטה, א משהו פון א פרוטה, מיט א ערליכקייט, במידה, במשקל ובמסירה, מיט א הוט און גארטל, מיט די רעקל, אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אין די צייט איז אמאל אנגעקומען א שוחט צו די חפץ חיים און ער האט געזאגט ער וויל change ן jobs, he wants to give up זיין שחיטה. פרעגט ער אים פארוואס, זאגט ער ס'איז דא אזעלכע הארבע הלכות, דקות'דיגע הלכות, איך פיל איך בין נישט גענוג א ירא שמים, איך פיל נישט, איך האב מורא איך גיי מכשיל זיין אנדערע אידן, I want to give it up. פרעגט ער אים וואס פלאנסטו צו טון? זאגט ער איך וויל אריינגיין אין ביזנעס. פרעגט אים דער חפץ חיים, האסט שוין געלערנט גאנץ חושן משפט? דו האסט שוין געלערנט הלכות ריבית פון יורה דעה? דו פילסט אזוי comfortable, ביסט גרייט, מיינסט גייט אזוי אריין אין ביזנעס און you're good to go? שחיטה, גייסט איבער די סמלי חדשה דארטן, יעדע חודש גייט מען איבער אלע הלכות יעדע 30 טעג, האסט דיך פארהערט, האסט באקומען שימוש, האסט באקומען, מען האט דיך פארהערט אזוי ווי ס'איז, רבנים האבן געטשעקט און דו ווייסט, דא ביסטו שוין אויסגעטרויטן, דו האסט א פראבלעם פון יראת שמים, די פאקט אז דו ציטערסט איז דאס אליינס איז שוין א גוטע סימן, אבער צו גיין האנדלען סתם אבי אבי, האסט נישט קיין אהנונג וואס דו גייסט טון, דו ווייסט נישט קיין אהנונג וואסערע הלכות זענען כרוך אין דעם, וויאזוי קענסטו גיין מיט א רואיגקייט? על כל פנים, די message was very clear, מען האנדלט דארף מען זיין ערליך און אלט ווי איינער אין זיין נסיון, הלוואי זאל מען קענען ביישטיין די נסיונות אזוי ווי ס'דארף צו זיין. So די גמרא גייט דא געבן א list פון קשיות אויף ר' שמעון, לויט ווי אזוי רבה האט מסביר געווען די סימן, עולה עולה מלק ומיצו חטאת העוף קדשי קדשים קדשים קלים. אלע קשיות גייען זיין אויף די סברה פון ר' שמעון, לויט ווי אזוי רבה האט מסביר געווען, אז מעשיו מוכיחין אז ס'איז שקר, גייט די קרבן נישט ווערן פסול. פרעגט די גמרא, אלא מעתה אויב ס'איז אמת אז א מחשבה וואס איז ניכר אז ס'איז שקר, פסל'ט נישט די קרבן, אויב אזוי עולת העוף שמלוקה למעלה, א קרבן עולה וואס מ'האט געמאכט מליקה on the upper half, ס'איז געווען א עולה, און ער האט זין געהאט משום חטאת העוף, ער האט זין געהאט לשם חטאת, תרצה זאל עס מרצה זיין, ווייל מעשהו מוכיחין עליה דעולת העוף היא, ס'איז קלאר אז ס'איז געווען א עולה, פארוואס ווייל די חטאת העוף, אזוי ווי דער כהן האט געזאגט, למטה הוה עביד ליה, ווייל א חטאת גייט אויף די lower half, פארוואס שטייט אין זבחים א עולת העוף וואס מ'האט געמאכט מליקה שלא לשמה, האט ער פארוואס נישט יוצא געווען, זאג מעשיו מוכיחין, אויב אזוי זאל מען יא יוצא זיין. זאגט די גמרא, אטו חטאת העוף למעלה מי ליתא, איז נישטא א exception to the rule, ס'איז קיינמאל נישטא קיין חטאת העוף on the upper level, האמר מר, אונז האבן דאך געלערנט אז מליקה פון די חטאת העוף בכל מקום במזבח איז כשרה, אויב אזוי די מליקה אין די upper level איז נישט קיין ראיה אז ס'איז א עולת העוף, פארדעם גייט די מחשבה לשם חטאת העוף קענען פסל'ן די קרבן. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, עולת העוף שמיצה דמה למעלה האט אויסגעקוועטשט די בלוט פון א עולה on the upper level, לשם חטאת העוף תרצה זאל זיין גוט, פארוואס? ווייל מעשהו מוכיחין עליה דעולת העוף היא, ווייל דאי חטאת העוף היא ווען ס'וואלט געווען א חטאת אזוי ווי דער כהן זאגט למטה הוה עביד ליה וואלט ער געדארפט טון די עבודה אונטן, plus דער איז another difference וואס וואלט געדארפט זיין, והזאה הוה עביד ליה ער וואלט געדארפט שפריצן די בלוט נישט קוועטשן די בלוט, פארוואס זאגט די משנה אין זבחים אז אויב די כהן האט געשפריצט די בלוט, האט צוקוועטשט די בלוט פון די עולת העוף, האט ער נישט, איז שלא לשמה, האט ער באוואוסט נישט יוצא געווען. ג עמוד א', זאגט די גמרא, אמרי, ווייל מענטשן גייען זאגן, דילמא, קען זיין אז אמת, אז אמת איז א חטאת העוף אזוי ווי די מחשבה פון די כהן, איי פארוואס האט ער געקוועטשט די בלוט, ווייל מיצוי דבתר הזאה, קען זיין ס'איז א קוועטשן וואס מ'טוט נאכן שפריצן די בלוט, ער האט שוין געשפריצט די בלוט פריער, דאס וואס אונז זעהן מיר יעצט אז ער קוועטשט אויס די בלוט דאס איז שוין step two, ער וויל ארויסנעמען אלע אנדערע בלוט, און וואס די כהן טוט עס למעלה איז אויך נישט קיין ראיה ס'איז א עולת העוף, דאמר מר ווייל אונז האבן געלערנט אויבן, מיצה דמה האט אויסגעקוועטשט די בלוט פון די חטאת העוף בכל מקום במזבח איז כשרה, ממילא איז נישט מעשיו מוכיחין, פארדעם איז די קרבן פסול. אין די פרשה זעהן מיר א אינטערעסאנטע זאך. ווילאנג פרעה האט זיך פאר'עקשנ'ט נישט צו געבן כלל ישראל ארויסצוגיין פון מצרים, ער האט זיך פאר'עקשנ'ט, ער האט נישט געגעבן קיין גוטע סברות, אבער נאך מכת ערוב suddenly his tune changed, ער האט געהאט א נייע מהלך, ער זאגט צו משה רבינו, לכו זבחו לאלקיכם בארץ, שעכטס די קרבנות, ווילסט דינען די אייבערשטער no problem, אבער טו עס דא, טו עס אין מצרים, בארץ, לכאורה וואס פעלט אויס צו גיין אין די מדבר, מען קען עס טון דא, אבער לכאורה איז שווער, ווי איז געווען דער סברה ביז יעצט? פארוואס נאר ביי מכת ערוב איז עס suddenly decided זאל מען עס טון דא? פארוואס האט ער נישט גע offer ט די deal ביי די ערשטע דריי מכות? זאגט דער חתם סופר בשם זיין רבי די הפלאה שטייט ביי מכת ערוב אלע חיות זענען געקומען עם האדמה אשר המה עליה מיט די ערד וואס זיי זענען אויף דעם. וואס מיינט דאס? זאגט די הפלאה היינטיגע צייטן ווען מען בויט אפילו היינטיגע צייטן ווען מען בויט א zoo איז א גאנצע חכמה צו בויען די zoo פאר יעדע חיה ס'זאל זיין מיט די natural habitat, אזוי ווי ער איז צוגעוואוינט, אזוי ווי ער איז אויפגעוואקסן. און ער קומט אן צו א ווילדע פלאץ, צו א פלאץ ווי ער איז נישט צוגעוואוינט, ווערט ער intimidated און ער פירט זיך נישט אויף naturally. און אפילו א מענטש, שטייט אין די גמרא אין בכורות דף ח' עמוד ב', א מענטש וואס איז אין א פלאץ וואס איז נישט זיין פלאץ, נישט זיין שטאט, he doesn't act naturally, ער פירט זיך אויף אנדערש. איז די נס פון מכת ערוב געווען, even though על פי דרך הטבע, מען קומט אן צו אזא פלאץ, א פרעמדע פלאץ, וואלט די חיה נישט געווען אזוי dangerous, ער וואלט נישט געווען אזוי ווילד, imagine א polar bear קומט אן צו די Sahara Desert, גייט immediately ווערן זייער שוואך, האט די אייבערשטער געמאכט א נס, ס'איז מיטגעקומען די ערד וואס איז געווען אונטער דעם, דער polar bear איז אומגעקומען אנגעקומען מיט אייז אונטער זיינע פיס, און אזוי האבן זיי געקענט זיין ווילד און שלעכט און צערייסן די מצריים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, עד כאן דברי הפלאה. דאס איז די דאס איז די ווארט פון די הפלאה אז מ'האט מיטגעקומען די special ערד פון יעדע חיה. זאגט דער חתם סופר, פרעה האט געמאכט אזא חשבון, פארוואס ווילט עטץ ארויסגיין? וואס איז נישט גוט אין מצרים? ווייל די ערד איז פול מיט טומאה. אבער איך זע אז מכת ערוב, suddenly די ערד איז מיטגעקומען פון יעדע חיה. אויב די ערד פון די חיות איז מיטגעקומען, פאר די polar bear איז מיטגעקומען די אייז, לכו עבדו לאלקיכם בארץ. דא אויפן פלאץ, די אייבערשטער וועט שוין צושטעלן די ריכטיגע ערד אז ס'זאל זיין ריין און מ'זאל קענען דינען די אייבערשטער אויפן פלאץ, ס'איז no reason ארויסצוגיין, ס'איז נאר נאך מכת ערוב, ווי מ'האט געזען ווי ס'דא א change אין די ערד, האט ער געקענט זאגן בלייבטס דא בארץ און זאל דינען די אייבערשטער דא on that note, looking forward to seeing you, ארץ ישראל, ירושלים עיר הקודש, און די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל, איך זאל זיין דארט און צוגרייטן די וועג פאר ענק, מ'זאל אלע אנקומען דארט בשלום בקרוב ממש בביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.